Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, Müslümin ihvanı değil. Hamdele ve salavatları getirmeden önce hani salavat-ı şerifeleri getirmemiz gerektiği anda ehemmiyetine binaen kısa bir yaşantı yapmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu bir olay anlatmak istiyorum. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minbere hutbe için çıktı. Hutbe için minbere çıktı ve hutbeyi verirken hiç adeti olmayan, daha önce yapmadığı bir hareket üzere 3 kere amin, amin, amin diyor. Bunu gören ashab-ı kiram efendilerimiz tabi şaşırdılar. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha önce hiç durup dururken amin dememişti yani. Bir dua ederdi ve hatta dua edilirdi, sonradan amin derdi. Bunun üzerine hutbe bittikten sonra iniyor aşağıya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kiram efendilerimiz soruyor. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz daha önce böyle bir şey yapmamıştınız. Daha önce böyle bir şey vuku bulmamıştı. Hiç amin demediniz. Bunun sebebi hikmeti nedir diye sorduklarında Efendimiz aleyhissalatü vesselam cevaben şöyle buyuruyor. Cebrail bana geldi ve bir takım dualarda bulundu. Bir takım gruplara dualarda bulundu ve ben bunlara amin dedim diyor. Peki o kimseler, o ettiği dualar nedir ya Resulullah diye sorduklarında cevaben şöyle buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. اَدْرَكَ وَالِدَيْهِ اَوْ اَحَدَهُمَا فَلَمْ يَدْخُلِ الْجَنَّةِ. Öyle bir kimse ki, öyle bir insan ki kendisi hayatta anne babasına kavuşmuş olduğu halde, anne babasıyla birlikte yaşama fırsatı bulmuş olduğu halde onları razı edip, onların gönüllerini kazanıp, onları kırmayıp, neticesinde cenneti kazanamayan kişi. Birinci grup insan. İkinci grup insan kim ya Resulallah? اَدْرَكَ رَمَضَانَ فَلَمْ يُغْفَرْ لَهُ. Öyle bir insan ki kendisi Ramazan-ı Şerif ayına ulaşmış olduğu halde o Ramazan-ı Şerif ayını Rabbisinin istediği gibi geçiremeyen, idrak edemeyip, geçiremeyip sonunda Rabbisine karşı kendisini affettiremeyen kişi. İkinci grup insan. Peki üçüncü grup insan kim ya Resulallah? اِذَا ذُكِرْتَ عِنْدَهُ فَلَمْ يُصَلِّ عَلَيْكَ. Cebrail aleyhisselam diyor ki, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen o kimsenin bulunmuş olduğu mecliste senin adın anıldığı zamanda sana salatü selam getirmeyen kişinin burnu sürtülsün, iki cihanda iki yakası bir araya gelmesin diye dua etti bu kimselere ve ben bunlara amin dedim buyuruyor. Onun için sohbete başlayacağımız esnada salavat-ı şerifleri getireceğiz. Onun için iştiyakla sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bedeni de burada olmuşçasına ruhu buradadır. Ruhu buradadır. Melekler de buradadır. İtikadımız o yöndedir. Bedeni de burada olmuşçasına o şekilde inanarak salavat-ı şerifleri getirelim inşallah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى طَبِيبِ قُلُوبِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى شَفِيعِ ذُنُوبِنَا وَقُرَّةِ أَعْيُنِنَا مُحَمَّدٍ. Bir sohbette dinlemiştim. Çok güzel söyledi Hoca Efendi de. Diyor ki patronun sana 1000 lira maaş verir. Çok güzel ama. 1000 lira maaş verir. Günlük ciğerini 10 saat satın alır. Senin de kıkın çıkmadan o 10 saatte denilene harfiyen yaparsın. Değil mi? Böyle gerçek. Aman patron bana bir şey demesin, aman işten çıkarmasın. Harfiyen yaparsın. Ama Rabbimiz bizi çağırdığı zamanda, Rabbimiz bizi 5 vakit çağırıyor ve sadece günle hepsini topla 1 saat ediyor. 1 saat. Ya verilmez mi ya? Mevla istiyor ya. Verilmez mi ya? Öyle lüksümüz de yok ha. Hani kılanlar cennete girecek, kılmayanlar hadi kılmasın diye bir şey yok. Kıl. Kılmadı mı bakın ne ayetler var. Ne ayetler var. Çok korkutucu.
Çok korkutucu, çok ürpertici. Bak, Mevla bizi çağırdığı zaman da niçin gidemiyoruz? Niçin gitmiyoruz? Yani şu soru sorulduğu zaman da, peki senin Rabbin kim? Sen patron dediğini yaptığın halde, Rabbin dediğini yapmadığın halde, peki sen kime ibadet ediyorsun? Kime inanıyorsun? Kime tapıyorsun? Ne kadar da âmentü billah desen de halin hiç kusura bakma onu göstermiyor. Değil mi? Öyle. Başka bir zaman bunu söylediğimiz zaman da birisinin gücüne gitti. Ya işte hocam niye sen böyle söylüyorsun? Ya biz kafir, ya kafir demedik ya. Kafir demedik. Tamam patrona da ibadet etmiyorsun da, inanmıyorsun da, Allah'a inanıyorsun da. Hani diyor ya üstad, namaz kılmayan kafir olmaz. Ama kafir namaz kılmaz. Değil mi? O da ayrı bir mesele ha, kafirlere mi? Sen bu cihetten baktığın zaman da namaz kılmadığı zaman da bir yönden de kafirlere benzemiş oluyorsun ha. Öyle. Halbuki bunun yolunda istihane billah. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا O zalimlere, kafirlere, o işte peygambere sövenlere, kitaba inanmayanlara benzeme diyor, benzemeyin. Meyil etmeyin. Bir giysi olarak dahi onlara benzemeyin. Pantolon giyme. Bak o kotu mesela giydiğin zaman da kime benzemiş olursun? Kafire benzemiş olursun. O şekilde seni bir tarafa koysan, bir tane de kafir, Hristiyan, Yahudi artık kimse onu getirsen, hangisi Müslüman diye sorulursa cevap verilebilir mi? Verilemez. Ama sen cübbenle, sarığınla, şalvarınla, takkenle en azından takkenle durduğu zaman da bir Müslümanlık nişanı, İslam nişanı üzerinde olduğu zaman da kafirden ayrılmış oluyorsun. Benzersen ne olur? Fedemesteküm ateş size dokunur. Cehennem sizi kapar. Daha bitmedi. Ve mâ lekum min dûnillâhi min evliyâe ve Allah'tan başka da sizin için hiçbir yardımcı olmaz. Sen peki Allah'a küfredenle, peygambere küfredenle, öyle mi? Kitaba küfredenle benzeşirsen, onlara benzersen, onlara meyledersen Mevla senin dostun olur mu ya? Resulullah senin dostun olur mu? O günde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ente minni dedi, ümmet de olacaksan bendensin, gel. Sana hiç korku yok. Diyecek kullar da olacak. Leste minni. Benden değilsin. Deyip gönderecek kullar da olacak. Yani bunlar düşünülmesi lazım. Evet. Buradan nereye geldik? Patrondan geldik değil mi? O patrondan bahsediyor. Maalesef öyle. Maalesef öyle. Bakın ne diyor Estağfirullah. Çok korkutucu bak. فَقَلَتَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ O bir takım peygamberler, İbrahim, İsmail, İshak, İlâhî, o peygamberlerden sonra diyor, bir kavim geldi, bir grup insan geldi diyor. Öyle bir insan ki bunlar, öyle bir grup ki اَضَعُ الصَّلَاةِ Namazı zayi ederler. Namazını zayi ettiler. Namazını terk ettiler. Namazına karşı ehemmiyet göstermediler. Evet. Bakın burada Mevla Teala hiç namaz kılmayanlardan bahsetmiyor yani. Yani namazını kılmayanlar demiyor. Yani la yukimus salah demiyor yani. Bu kimseleri yakında ne yapacağız? Gayya çukuruna atacağız. Gayya çukuru. Gayya çukuru var ya, Gayya çukuru. Cehennemin en pis yerlerinden bir yer. En berbat yerlerinden. Yani cehennemi sadece bir ateşten, kırmızı bir ateşten ibaret zannetmeyin. Sadece sıcak bir ateşten zannetmeyin. Cehennemde türlü azaplar var. Yani görmedik de hani kitaplar öyle. Kur'an-ı Kerim diyor. Başka bir ayette, Estağfirullah, Sure-i Müddessir'de geçer. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرٍ Rabbimiz Celle Celaluhu mahkeme kübrayı kurmuş. Hesap alınıyor. Münker nekir gelmiş. Sırat, mizan, her şey oluyor. Tahakkuk ediyor. Bak diyor ki o namaz kılmayan kimselere. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرٍ Cehennemde Sakar adında bir vadi var. Sakar adında bir vadi. Sizi diyor, bu sakar olan vadiye, bu vadiye sürükleyip götüren nedir? Kullarına soruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ Onlar kendileri cevap veriyorlar, bakın. Ya Rabbi biz namaz kılanlardan değildik. Namaz kılmazdık. Ezanı duyardık ama ona icabet etmezdik. O davete icabet etmezdik. Yani buradaki rahatlık da şundan kaynaklanıyor. Hani şu kiramen kâtib melekler var ya, iyilik meleği, yani iyileri yazan, kötülükleri yazan melekler.
Onları biz görmüyoruz ya, biraz ondan dolayı biraz rahatlatıyoruz. Yani. Şuranın var ya, bir kere yazını bir görsek var ya, herhalde başımızı secden kaldırmayız. Evet. Ve o kimseler ne diyecek biliyor musunuz? Başka bir ayette وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o mücrimleri, o günahkarları, o bir tefsire göre kafirler manası ediliyor. Ama buraya namaz kılmayanlar da girer muhtemelen bunlar. Böyle girer. O mücrimleri diyor, نَاكِسُوا رُؤُسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ Rableri katında, Rableri huzurunda boyunları büyük bir şekilde görürsün. Hadis-i şerifimizi okuyalım. El-meyyitü, kıyametle alakalı. El-meyyitü, ölen kimse, yub'asu, diriltilir. Fî thiyâbihi, elbisesiyle ki elleti yemutu fiyâ. Ölmüş olduğu elbisesiyle Mevla'nın huzuruna varır. Evet. Sen cübbeyle, sarıkla öldüğün zaman ki Rabbim inşallah cümlemize nasip ederiz. Şimdi ölüm, bir secde ölmek var. Bir de benim hülada ölenler de var, affedersiniz. Banyoda ölenler de var. Kumar başında ölenler de var. Elinde içkiyle ölenler de var. Değil mi? Hani geçen bir gayrimeşru bir mekana saldırı yapılmıştı, hatırlarsınız. Hani bir saldırı yapılmıştı. İsmine gerek yok. İsmine gerek yok. Hani oradaki kimseler gittiler. O şekilde dirilecekler yani. O şekilde dirilecekler. Peki o kimseler, oraya giden kimseler namazdan acaba haberleri var mı? Gusülden haberleri var mı? Gusülsüzse gusülsüz gitti. Ve deniyor birçok kısmı da gavur dediler. Şimdi onlar o şekilde dirilecekler. Ama bizler sünnet-i seniyyeyi zahiren, batinen yaşamaya çalışırsak en azından zahirimiz öyle olsun. Şu şalvarımız olsun, geniş giyinelim, sarımız olsun, olmazsa en azından takkemiz olsun. Başımız açık durmasın. Alaeddin Efendi Sesi Ruhu öyle buyurur. Öyle buyurur. Der ki, hiçbir kitapta geçmez ama takkesiz dolaşmak dahi mekruhtur. Başı açık yerine mekruhtur. Helaya takkiyeyle girmemiz lazım. Bunların dikkat edilmesi lazım. Ölen kimse diyor, o ölmüş olduğu elbisesiyle ne olacak? Dirilecek. Rabbim inşallah o günde bizleri yalnız bırakmasın. Kabirde yalnız bırakmasın. Dükkanekine Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam, Kur'an-ı Kerim diyebilmek cümlemize nasip eylesin. Rabbim inşallah anlattıklarımız ile önce bu fakire, daha sonra sizlere amel etmek nasip eylesin. Rabbim yolundan ayırmasın. Rabbim cümlemizden razı olsun. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâffe ve ila ruhaniyet şeyhina ve kıblet hulûlina ma'alimina mâ la na'lem el-Hâc Mahmûd el-Ufi kaddesallahu sırrıhu velhamdülillahi rabbil âlemin. Selam, sohbetlerimize gelemeyen kardeşlerimiz sohbetimizin özetini YouTube kanalından izleyebilirler. Bizleri Instagram ve YouTube kanalından takip etmeyi unutmayınız. Desteğiniz için teşekkür ederiz.